Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Mathêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 1, mơ̆ng glông 18 truh pơ 24. Tơkeng kơ Yêsu Kristô Khua tui anai. Maria amĭ ñu djă kông laih hăng Yôsep. Hlâo kơ gơñu dŏ hrŏm, jing Maria bă ană mơ̆ng Jua Adai. Yôsep ung ñu, mơnuih tơpă, ƀu kiăng ƀơ̆m ñu ôh ƀơi anăp arăng. Anŭn pơdŏp či pơtloh soh. Laih pơmĭn pơsit tui anŭn, anai Yang Hiam Khua Adai pơƀuh kơ ñu lơ̆m rơpơi hăng laĭ: Ơ Yôsep, ană Dawid, anăm huĭ ôh čơkă tŭ Maria mô̆ ih amăng sang ih. Kơyuadah ană Maria bă jing mơ̆ng Jua Adai. Ñu amra tơkeng ană đah rơkơi. Ih amra pơanăn ñu pô ană anŭn Yêsu, yua kơ ñu pô amra pơtlaih khul ană čar ñu mơ̆ng tơlơi soh sat gơñu. Dŭm tơlơi anŭn jing đah mơ̆ pơgiŏng tơlơi Khua Adai yua pô ba hiăp Adai laĭ: Anai pô dra hơčih amra gem hăng tơkeng ană đah rơkơi. Arăng amra pơanăn ñu Emanuel, či laĭ Khua Yang Adai dŏ tŏm ta. Yôsep mơdưh ngă tui Yang Hiam Khua Adai pơtă. Ñu čơkă tŭ Maria amăng sang ñu. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh, tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal pă bơyan čang. Anŭn yơh ta lĕ bruă Yêsu Khua rai jing anŭn bruă mơ̆ng Jua Adai. Yêsu Khua jing mơnuih mơ̆ng Jua Adai. Yêsu Khua amra brơi Jua Adai kơ ƀing ta. Kiăng kơ dưi brơi Jua Adai, ñu amra djai hăng tơgŭ hơdip glaĭ. Tơdah Yêsu Khua ƀu rai ôh, ta ƀu thâo Jua Adai ôh. Tơdah ta ƀu tui Yêsu Khua, ta kŏn thâo Jua Adai lĕ. Jua Adai yôm biă mă. Kơyuadah Jua Adai brơi kơ ƀing ta dưi jing ană Ama Adai. Hơdip mơ̆ng Jua Adai, rơbat tui Jua Adai, tui anŭn jing ană Ama Adai. Dưi iâu Khua Yang Adai Aba, ơ Ama. Anai yơh mơ̆ng hră hiăp Adai, laih anŭn mơ̆ng Yang Hiam rai pơthâo brơi kơ amĭ Maria, anai ñu pơthâo brơi kơ ơi Yôsep, kơyuadah rơnŭk anŭn ƀu dưi bă ană ha čô jăn ôh, hăng ƀu phiăn ôh, mơnuih ƀu thâo ôh tơlơi anŭn. Tơlơi anŭn mơ̆ng Khua Yang Adai, mơ̆ng Jua Adai kah mơ̆ dưi. Yua anŭn yơh, lơ̆m amĭ Maria tơña Yang Hiam Gabriel, Hiư̆m dŭm tơlơi anŭn jing lĕ? Kâo yua dah kâo ƀu thâo đah rơkơi ôh. Anŭn yơh Yang Hiam Gabriel laĭ: Jua Adai amra dŏ ƀơi ih. Hăng amăng tơlơi mơak klă hrơi anai, Yôsep ƀu thâo hluh lơi. Samơ̆ Yang Hiam mơ̆ng Khua Yang Adai laĭ brơi kơ ñu: Ơ Yôsep, ană Dawid, anăm huĭ ôh čơkă tŭ Maria mŏ ih amăng sang ih. Anŭn yơh Yôsep ƀuh Maria ƀă ană ñu huĭ. Ñu thâo krăn Maria ƀu djơ̆ lĕ mơnuih ča čŏt ôh. Biă dah tŭ tă anai hling hlang biă. Ñu ƀă ană, anŭn yơh hmâo tơlơi hling hlang. Ñu ƀu thâo hluh, biă dah tŭ tă anai Khua Yang Adai, Yang Hiam laĭ brơi kơ ñu, anŭn yơh bruă Jua Adai. Hăng Yôsep brơi čơkă tŭ Maria dŏ amăng sang. Tui anŭn arăng huăi jăm kơ Maria ôh, arăng huăi glŏm boh pơtâo pơdjai Maria ôh. Hăng Yôsep hmâo bruă pơanăn brơi ană Maria Yêsu. Yêsu či laĭ Khua Yang Adai pơtlaih. Hăng anai hmâo laĭ yua kơ ñu pô amra pơtlaih khul ană čar ñu mơ̆ng tơlơi soh sat kơ ñu. Anŭn yơh Yêsu Khua rai kiăng kơ pơtlaih ta mơ̆ng tơlơi soh sat ta. Hăng brơi Jua Adai dŏ hăng ta, kiăng kơ ta huăi ngă tơlơi soh sat. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Tơlơi mơak klă prŏng prin. Anŭn yơh tơlơi pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh, yua anŭn yơh, ta laĭ bơyan čang anai jing bơyan Khua Adai rai dŏ hăng ta. Emanuel, Yang Hiam laĭ anăn ñu, anăn pô rai anŭn. Anŭn jing ta hmâo Khua Yang Adai dŏ hăng ta, pơtlaih ta. Tơdah Yêsu Khua ƀu rai, ta ƀu thâo ôh tơlơi anŭn. Tơdah Yêsu Khua ƀu rai, ta ƀu hmâo ôh Khua Yang Adai dŏ hăng ta. Hăng tơdah ƀu hmâo ôh Khua Yang Adai dŏ hăng ta, hơget amra dŏ hăng ta? Hlơi amra dŏ hăng ta? Ta thâo laih, tơlơi soh sat dŏ hăng ta. Pô sat dŏ hăng ta, či laĭ yang sat dŏ hăng ta. Anŭn yơh, bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ Ama Adai pơđar laih Ană Ñu pô rai dŏ hăng ta, kiăng kơ pơtlaih ta. Brơi Ană Ama Adai jing ană mơnuih, kiăng kơ ană mơnuih dưi jing ană Ama Adai. Anŭn yơh tơlơi mơak klă brơi kơ ƀing ta. Ta tui gưt bĕ, ta čơkă tŭ bĕ, hăng ta amra hmâo tơlơi mơak tŭ tă anai hăng truh pơ hlŏng lar. Bơni kơ Ama Adai, bơni kơ abih bang ƀing ta.